Jotono no phung kaham hanyo hailam sogo norong na ani blogo mo hingke hena norong nugunyo mangkhana ang mia phuro galuk tonimani tabuk sajung sajung phulnai. Sajung no hena phului tongkha tabuk ang boroni nai srung hmale sajung phulnani YouTube ni nai srungo. Age hingka hingke runya YouTube rogo naijak ba runya ta hingke an bwsaino phului redi hene ang jalaru. Hingke bobo phulna ringya brush rok bai se hanyo nangtui nangya tuikhe phului rok ru. Hingke tabuk hingke ang YouTube o nai sajung no phulka khaju rok bo khai mangkha ta. Hingke an bwsai hingka hingke brush bai se phului ru. Bo hingka to khaju rok khana ringya ba brush bai phului ru. Hingke bo phului rwmate bo bwsak rogo nangbayo ba hingke ang bini phulmung no mokol gdaljak yangui ang mobile lo nai srung nakha. Tabuk hingke sajung no cover khai mano. Finally ang tabuk hena phulbai kya an bwsani ban tabuk kisa naragui rwkha haipan binara bo barang nai tini kwbangma barang kha total 7 packet galukha bwla agi hingke 6 packet galukmani 6 packet hingke ani oro simi wngui thango an bwsaike ma phulya hingke hena o tamo rwkhang nong no sawang abo to jar rwi phulmani hayadwba ang hingke narkra thok chapata lebu amswng no hingke abono horsa gulugui paper bai khasogui tonkha ta ang. Bati thaisa katutui tongmani kopari khika ang mo hingke an bwsani banta narago. Tabuk hingke sat saka o phailajak nok bisingo amswkhai tungo tongna chana se jaga kwrwi kha haini bagui sat saka o se makhai milok bosok sai tongphaichu office ni phaite bo kaham nugui paiti phaio bo hingke milok bosok saike ekdom norom khe saio chakumra bosok phano bo norom khai saio ang hingke bukur kukjak yen bagui chapuru phano kwrak mwkhra rok bo bangmani. Mami bo phaikya tabule chin logi ta khai kok salai mami tongkhai tebo kok salai time pass wngwo haya khe tebo seleo tabuk to chwng 3 jona kok salai ma khai to milok bosok sai tongo angbo sai tong bini logi angkhe bosok no saio kwrak no sai maya daboti tubjakya hinui bo mobile o mwni kothok no nai phaiui mano sai khwnarwi tonphaio mami mwni kothok video nai phaio hingke abono mano sai khwnarwi tonkha tabo. Mami khe thangpaikha nogo tabuk chwng kwrwui no bwkarajak bahamjak achuklai kok salai milok bosok salai tonglaio. Tabuk hingke sat sakani nogo phaikya tang satrai rok sokbai maimui rok songchinai tabuk hingke chichiri sai tongo chichiri denta milok bosok dalogui songui sinai dipor ni mui rok to tongo kisa pun bahan kisa tongo bai chakumra songmani kisa tongo hingke tabuk dalong no siming mui borok khai sinai tai kunu songna nangya.
Berma moso som ririka moso kai phekogoi ririka yaglumui tongkha moso phekongmani ani kisa moso nangkha yaglumu tak tui rui boksai sinai bwtui kutugui tongkha tabuk rui sinai denta no swkang rwna han tongmani rwlai ya ekloge no rui sinai jotono denta no bokong gwnangni bagui angkhai swkang rwna han tongmani ekloge rui sinai iko rui rwkha jotono ekloge tabuk bisi muphunliya kwkhwrang khaino karinai chwngkha berma koto phasiada hwnna abono mangchao abono muithogo mobo motom wngui tongo berma se kaisa kepekliya kotorma wng tongkha tak risum togui karui sinai laso risum togui rwnai risum togui nakha tabuk rui sinai kolui karui sinai camera ulta wng tongkha yasabai muikolo yasabai camera romo hwnkhe ba haini bagui nog no nakar sano.